Bienvenidos a un video más de esta su sección Aprende en Casa. El día de hoy vamos a aprender lo que es la auscultación pulmonar. Mi nombre es Jorge Torres y pues aquí tenemos la ayuda de nuestra paciente que va a ser voluntaria para poder realizar lo que es esta práctica. Dentro de lo que es la auscultación pulmonar es muy importante a la hora de llevar nosotros a cabo la exploración física o el examen por aparatos y sistemas, debido a que nos ayuda pues a descartar ciertas patologías como puede ser algún síndrome pleuropulmonar o incluso saber qué grado qué capacidad pulmonar llega a tener nuestro paciente. Siempre tenemos que tener en cuenta que se le tiene que explicar a nuestro paciente los procedimientos que le vamos a hacer para que él pues se sienta cómodo a la hora de realizarlos. Aquí es muy importante reconocer que al momento que nosotros exploramos esta zona hay una estructura ósea que sería la escápula que nos impide un poco realizar o auscultar de manera adecuada, y por esto es que nosotros le tenemos que pedir al paciente que ponga sus manos sobre sus rodillas y se extienda un poco para que así de esta manera las escápulas se abran. Nosotros pues principalmente vamos a auscultar lo que son los ápices del pulmón, los lóbulos medios y las bases para pues nosotros checar lo que es la entrada y salida del aire. Y mediante esto pues nos tenemos que ayudar de lo que es nuestro estetoscopio, siempre con las olivas hacia el frente para poder escuchar de una manera clara, y cabe mencionar que se tiene que escuchar de una manera simétrica y bilateral en cada uno de los puntos que les acabo de mencionar. Normalmente podemos escuchar en lo que son 6 puntos o algunas veces hasta lo que son 8 puntos. Y pues aquí le tenemos que pedir al paciente que, muy importante, que inhale por la boca y luego que exhale el aire que inhala, exhala. Y pues así con esto nosotros nos damos cuenta de ciertas patologías que podemos descubrir en los pulmones o los ruidos normales, como por ejemplo pues lo que es el murmullo vesicular, que pues es la entrada y el paso del aire en cada uno de los puntos que nosotros auscultamos. Si tenemos algún problema pues ya nos estaremos refiriendo a lo que es un murmullo vesicular disminuido, que puede estar presente en ciertas patologías como un efisema o característico de otras. También está pues lo que son los estertores, las sibilancias, los crepitantes y pues incluso los frotes pleurales. Y bueno, pues esto sería todo en lo que es el video de auscultación pulmonar. Espero les haya servido de ayuda y pues nos vemos en el siguiente.